Hola chicos, estamos aquí en un nuevo video para este canal, trayéndoles el teclado Emoji Kika. Aún sigo algo enfermo, pero bueno, voy a grabar. Y este es un buen teclado en el cual podemos personalizar a nuestro estilo y le podemos cambiar prácticamente casi todo. Bueno, tiene un peso de simplemente 20.42 megabytes y para hacer un buen teclado, muy buen teclado, está muy bien el peso. Como pueden ver, tiene casi todos los idiomas, es más, creo que tiene todos, y ustedes ya pueden leer todo esto gratis. Todo esto en su tiempo. No lo voy a leer porque tengo que hacer este video rápido, pero esta aplicación tiene 355.403 5 estrellas. Eso puede definir que es una muy buena aplicación. Bueno, una vez instalada la vamos a abrir, obviamente. Aquí les va a dar unos pasos. Dice, primero le van a dar donde dice wow. Los va a llevar a una configuración. Ustedes van a poner teclado Kika. En todo tienen que poner teclado Kika. Entonces van a ir, les va a aparecer tú y lo tienen, o sea, 2, y les van a poner de nuevo lo mismo. Bueno, un minuto y volteo la tablet. Listo. Bueno, aquí tenemos temas. Aquí están algunos temas recomendados y aquí están los temas locales. Bueno, estos son los temas gratis, quiero decir. Pero yo tengo este, que me lo descargué. Aquí ustedes lo pueden descargar el que quiera. Ahora no me salen porque esto necesita conexión a internet, pero ustedes ya eligen su tema. Entran, le van a descargar y los va a llegar a la Play Store. Pero como yo no voy a instalar nada, entonces me voy a salir. Bueno, me voy a ir atrás y incluyen, no tengo ni idea para qué sirve, pero aquí podemos probar nuestro teclado. Como pueden ver, así personalicé el mío. Hola. Ya sé, a esos ruidos son que los personalicé. Ya vamos a ir a eso en otro momento, más tarde. Porque cuando digo más tarde siempre viene ese paso. Bueno, no, esto no es. Tipo de letra. Aquí podemos descargar nuestro tipo de letra. Y aquí están los locales, que son las letras que nosotros ya tenemos en el teclado. O sea que las podemos poner. Yo voy a poner en este caso esta. Ustedes ya pueden descargar esta, la que ustedes quieran. No quiero esta, no quiero esta. Bueno, no pasa. También está el sonido, que es así. Yo tengo este. También podemos desactivar el ruido. Defecto. Piano, que ese lo pueden descargar. No sé cómo suena. Pistolas. Café. Bueno, taza. Videojuegos así de... Se me olvidó el nombre. Asteroids. Tono. Ring. De peluche. Y el de notificación. Muy bien, emoji. Aquí podemos elegir el tipo de emoji: Android, Kika o Default. Yo lo tengo Kika. También podemos descargar otros dos tipos, pero ustedes ya es decisión de ustedes. El sticker, podemos descargar algo de stickers. Un segundo. Recuerden que estoy enfermo, lo siento. Muy bien, ahora no me salen, pero ustedes ya lo van a ver al descargarse la aplicación. Recuerden, es una aplicación muy recomendada. También tenemos sobre, que eso es para compartir, para seguirlos en su página, actualizaciones. No sé para qué es, tampoco sé para qué es esto. Y la versión. También están los ajustes, que ustedes ya van a ver eso. No, la verdad que yo lo voy a hacer. Mayúsculas automáticas para activar las mayúsculas al inicio de un texto, después de un punto, o ya saben si ya dieron esa clase. Vibrar al pulsar teclas, que para que vibre la tableta o su móvil al presionar alguna tecla. Yo la tengo desactivada. Sonar al pulsar teclas, que suenen las teclas. Si ustedes quieren lo del sonido, actívenlo.
emoji para activar los emojis en diccionario personal y todo eso. Ustedes ya lo van a ver tranquilamente. Bueno, eso fue todo por este video. No fue todo por este video. Y aquí podemos seguirlos en Google o Facebook, pero, o sea, ponernos de acuerdo, quiero decir. Bueno, ahora sí fue todo. Espero les haya gustado este video. Like, favorito y suscríbanse y nos vemos en la próxima. Chao, chao.